Wasiba ota madamu? Asibagye. Amazina niiwe waterera? Joseph Immaculate naterera Muko abacakara omucakare. Abacakara omucakare kubanga obulamu bwa kiseera beitu Immaculate nanikimanya. Alright ladies and gentlemen twafuna obweshongoro biri bwa Muryasooka Sons of Freddy Sebata hamwe na Charles Nalubega akeshongoro abacakara mucakare obulamu bwa kiseera. Hati amasimba azogareka aho twaza kutera obweshongoro obubiri obu abantu bashaba atari agage kutera tugambire ni keshongoro ki akamutera omu seconds ishatu zonka nitugaruka otakarugaho. Abatakala mucakale kubanga obulamu bwa kiseera nabenywera mbawagira nammwe munywe magombe teri kunywa abeezinira musituke mwesasuza agaali benjole. Alright, alright, alright. Akeshongoro bbamu lyasooka hamwe na bacakara mucakare Chance Nalubega. Nokuraba a noti ibiri noti noti kyenda ana mwenda ana mwenda otugambire omuri obweshongoro bubiri nikahi akakokorera nka buriijo ine amasimu tuteera amasimu ikumi kwonka twahitsya obururu mukaaga automatically Ninga mushanju. Aa mukaaga. Kola. Hello. Sebo wasiiba ota? Nshakiwe. Amazina niiwe wateerera? Ogu ndikwiza kuruga omuri Kateera Rubirizi. Esebo. Abacakara Church Nalubega. Abacakara mucakara Church Nalubega. Kyekyo kyekyo. Kyekyo kyekyo abacakara mucakara Church Nalubega. Thank you ladies and gentlemen Church Nalubega iswe oburuuru mukaaga nitukoma aho. Yes. Nitukoma aho. Simu nituba twazimara. So akeshongoro k'eriizooba akarabamu naka abacakara mucakare Sons of Chance Nalubega. Kati nyekyakare twakufuna akandi aka nobu orakurata akandi aka remember ngu abatahi baitu aba bariyo nibacelebratinga emyaka nshanju n'etano omu buhereza kandi bashazire bagaruza omuntu wa buriijo ninga omuntu atambwire nabo emyaka egyo yoona kuba nabasapotinga omu byokunywa byabo products zaabo so bagira nti aa kabagaruke ahansi bagarizeho omukono ahansi.